Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Athak Arnam Langpi KRA aro atum pen cherok tok amei kepaduk pon. Niphai 28 arni Upper Deopani ahavar along Athak Arnam Langpi rong asar amei atum pen cherok tok amei kepaman pon. Lapen laso amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke ongdung rong asar atum kacheklem nangji asai do bonta koson pensi methang asai cheklem pame thekji ma aphansi chethan pado pon. Lapen havar rong rok kopusonsi kacheraikom thekji ma lapen kopusonsi methang amekar kepangri pon thekji ma haihuisi labangso amei along chethan chimum pado pon. Lapen rong rup arlo jontu kepangreng atum kopusonsi chirim chibi nangji ma lapen methang ahavar arlo angbong kedo-an ason sitame kopuson pensi cheraikom thekji ma pusi labangso amei along chethan chimum pado pon. Lapen kedamtang apor ahut Karbi rong asar amei pen keparai pon Deopani aroi along kaheno dak asai pen ok ri longle pu laso amei along lethot sitame pangdak pon lethotlo. Kaprek akhei atum aphan ke langroi ok kiri avarsai pipon pelo lapen methang akhei sitame kaheno dak abidi kedo ke ason pen ke langroi ok ri longlelo pusi rong asar amei ahin pen pherangke athengno klardak pen ningje pon. Lapen laso amei along KRA Central Committee atum pen ta chetongdunsi bidi sore chepachoi tekang. Lapen ongdung rong asar atum chetongdun pen chingvai chingsai amei mesen pen pado long pame. Tangte birta angton pen lang pon-ik sinang. Bokajan pen Arun Taro lapen Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Nelitum Athak Arnam Langpi ahavar along aro amei, neli keduk along nanglitum reporter abitung dun dana chetongdun thek apot nanglitum mana choro pajirlo nelitum rong asar hoi pen. Lasi nelitum pini ladak aro amei along nelitum cherok tok amei along nelitum chingki chethan pon ke nelitum la rong 21 nelitum la arlok isi mate havar isi nelitum la Athak Arnam Langpi along, lasi nelitum rong rup keklar lapente nelitum la serkorte do-an nelitum lapu pisi keklem kedam nangji ma piningkan isi angbong alamthe aputhak nelitum la chingvai chingsai ponlo, lasi nelitum penang an asai angdeng nelitum deng ponsi nelitum kacherai alamthe isi hini en ponlo, lasi labangso kacherai angdeng nelitum mesen asai pen nelitum deng ponpo pusi nelitum la chetong sar ser akorte atum anta nelitum ridak chipisi nelitum asai klem ponlo, mane nelitum en ponlo. Lasi lahelo nelitum Karbi rong asar nelitum hako pen sitame nelitum ta je Karbi arong aru pulote isi asar alar dokok, lasi isi asar alar pulote mekar mithur dokok, lasi mekar mithur pulote nelitum ta kachelang pon nangji kenangsot, nelitum ta kachethan pon nangji kenangsot, lapen ke rong kemesen, rup kemesen, mate ilitum kesung keboi kadokave lapen hem rit kaboche la sonsuri ta nelitum ansose akimi kepaprang ponji aphan mate kechokji aphansi nelitum ta chingki chethan ponlo. Lasi hem rit kachikim kaboche mate kenangsot ahormu sitame pine jontu jonwar sitame chepangreng pon nangji mate kachirim nangji. Lahai asai sitame nelitum deng ponlo pini penang an lapente nelitum ahavar along la Arnam Langpi aroi kelidung along sitame nelitum aphrang ason thakthak je nelitum sanbur ketar lapen kepachini mek lapente laso asai la langroi along ok kiri machine pen bomb pen mate kopine pine pen bi kedo ahormu pen kiri pulote nelitum ako nelitum rong asar hoi pen chingvai ponsusi aphrang ansose parsik chet mate abidi keme nelitum en ponsi kadokave rat det lapente rong asar kadokave kebi pen chingvai sarsi isi resolution en ponpo. So atengsi nelitum la langroi aphan sitame nelitum akemesen akangthirjir mate ok aphan kepadoji aphan nelitum klem ponpo pusi nelitum pini laso amei along cherai ponlo. Dokmoka hithi along PGR VGR alongle aputhak kachesong. PGR VGR alongle along kedo atum aphan katharli asai klemvek nangji. Katharli asai amo keklemji aphan arni pangdak ponpe teke kachesong asai amo ajosesi rat pen idon inut nangbarsi kachesong pangtang ponji pusi Dokmoka hithi along pen kachesong along klam along pen lamthe pangdak pon. Kedamtang Chiti niphai 26 arni Dokmoka hithi along Karbi Student Association lapen Elias atum chelangsi PGR VGR alongle along kedo atum aphan katharli asai amo klemserak nangji pu kachesong padopon. Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR VGR alongle along katharli asai klemthekthe pulote chipudaknon. Klem un-e pulote klem un-e pu chipudaknon, rat aphan kapachobai ington melo. Kedamtang apor ahut katharliji aphan hukum kipi alo kipi ke ahok kali, rat aphan kapachobai chot. Lasi klemthekthe pulote chipudaknon, keklemthek atum aphan paklem nang pusi Council aphan Litson Rongphar pen kejongpon pado. Chiklo jon throk ansose plengdet aphi ta PGR VGR alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen la-an arni lote katharli asai aphan klemvekpo pu rat aphan lamchak kipi theklonglelang. Thang alam klardak longlelang. Lasi komantulo PGR VGR alongle along kedo atum aphan katharlipo. Komantulo katharliji aphan arni lapen apor kehotpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachesong along klam along pen Angtong Ingti Kathar karjupon pado. Thangthang achiklo pen kachesong, kachesong non pini arni an abangke pini ke kopilo. Paipai achiklo ta liatlo, non abangke Chiti achiklo, non Phre achiklo nangkelethupo. Chiklo jon throk throksi an apor nangle-etlo, seta pini ta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum lapu-an lapu-an arni abangke eviction aphan klemponpo pu pini arni anta lamchak abang theklonglelang. Thang alam ta klardak longlelang. Pini labangso kachesong achatai pen pini lethot tame Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon a-CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok Team Karbi Anglong aphan pini klardak pen itum karju nangji ke lahelo, komantulo eviction keklempo. Komantulo katharlipo arni lapen apor abang thanpeklardak nangpo, la thanpeklar thekthepik abangke kachesong abangke lake nelitum kesang thekthelo. Lahelo pini CEM akehai kachini nangji abangke. Upper Deopani Football Club atum pen paturpiponsi kedamtang Chiti niphai 27 arni football final kepathu padopon. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 27 arni Upper Deopani ahavar along Upper Deopani FC atum pen football final khela padopon. Laso along local MAC akehai Sraban Kumar Telenga alangli tame chetongdun lapen laso along Arnam Langpi KSA aro ameipu Anirson Teron ta chetongdun. Lapen VDC chairperson akehaipi Alice Teronpi ta laso along chetongdunsi khela along ardi pidun. Lapen SGB GB anparta Saphapani Forest Beat Officer sitame chetongdun. Lapen prekjam prekjam aluhi atum chetongdun pen ardi pipon. Anparta Japradon AFC atum pen ta Upper Deopani FC aphan jersey kerap sitame pajir tekang. Lapen laso akhela along first anong-e kachepalongpon lake Langso Thedong football team atum pen, lapen second anong-e kachepalongpon lake Daigrum Teron football team atum pen, alanglitumsi pon angbong pen first second anong-e chepalongponlo. Tangte birta angton pen langpon ik sinang. Bokajan pen Arun Taro lapen Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Pini abirta kelang si ingtonpon ik koklo, dome thangme.